Hello everyone, hope you're having a great day today. Merciless Vaughn here with another Solo Leveling Arise video. We're gonna go ahead and continue the main campaign. Hopefully you guys enjoy. If you do, leave a like. If you're new to the channel, you have been here for a while, subscribe. I want to get to 400 subscribers. Now with all that said, let's go ahead and get started. And again, I'll put this here. This is a spoiler warning for season 2 and pretty much onward for Solo Leveling. So if you haven't read the manga one, only watch the anime, there will be spoilers in this and future videos regarding the story. Now with all that said, let's go ahead and get started. Kanari smooth da. Mondai wa monster no level ga kasou to wa jigen ga chigau という こと. Kore wo tsukatte miru ka. なんで当然のようにお前が出てくるんだよ。せっかくだし、お前たちだけで競争でもしてみ。商品は貪欲の玉。これを持って一番多くモンスターを倒したやつに好きなだけ使わせてやる。参加したいなら前に出てこい。影の魔法兵1号3号あと当然アイアンタンクお前もよし始めるとするか。ウォーミングアップでもするか。まるに無駄だ。これで終わりだ。雷鳴の孤独と磨くか。これで終わりだ。はっ、こっちの番だ。けっ、懸命が聞こえるか。おら、切り刻んで。影の魔法兵1号の戦闘結果は、俺だけが知ってる。次は3号、準備しろ。やるか。こっちの場無駄だ。フォローは任せる。そこだ。懸命が聞こえるか。丸見えだ。捕らえた。これで終わりだ。逃がすか。懸命が聞こえるか。砕けつれ。おら、懸命が聞こえるか。遊びはここまで。雷鳴の孤独とどろけ。逃がすか。おら、はっ。さすが
次はタンク。お前どうやって持つつもりだ。まあいい。やってみな。こっちのこと無駄だ。はーけ。やるか。最強ヒーラー登場。これで終わりだ。砕け散れ。切り刻んでやる。先行の意志。最強ヒーラー登場。何がしたかったんだ、タンク。この行動に意味があるのか。満足しただろ。分かったから静かにしろ。お前の番なのは分かってるから。一体何をしたいのか理解できないんだが、とりあえずやってみな。やるか。逃がすか。これで終わりだ。懸命が聞こえるか。懸命が聞こえるか。おら。懸命が聞こえるか。こっちの場無駄だ。砕け散れ。そこだ。懸命が聞こえるか。丸見えの遅い。これで終わりだ。切り刻んでやる。遊びはここまで。はっ。おら。つまらない相手だな。消えろ。これで終わりだ。そこだ。お前ら。ほら。貪欲の玉で敵の頭を叩き潰すのが正しい使い方だと思ってるのか。貪欲の玉を使ってモンスターを多く倒した影の兵士を2人発表する。影の魔法兵3号、あとアイアン。タンクは失格。残りは次の機会を狙うように。今度は貪欲の玉なしで狩りをしてみな。ウォーミングアップでも逃がすか。
砕けつ。先行の一撃。フォローは任せろ。最強ヒーラー登場。つまらない相手だな。消えろ。結果が出たな。緊張してるのは俺もなんだけどね。一番多くモンスターを倒したのは影の魔法兵サンゴ。ダーダーをこねるな。大きなモンスターを倒したからって一体なのは変わらないぞ。盾みたいな装備が手に入ったらお前にやるからさ。それじゃお祝いも兼ねて好きなだけ貪欲の弾を使わせてやるか。行くぞ。経験値が稼げそうだ。こっちの無駄だ。雷鳴の如く届け。丸見えだ。切り刻んでやる。懸命が聞こえるか。こっちの場は遅い。先行の一撃。丸見えだ。懸命が聞こえるか。お前ら逃がすか。砕けつ。あとこっちの場捉えた。これで終わりだ。最強ヒーラー登場。
つまらない相手だ。消えろ。そんなものだ。Alright, so that's going to be it for this one. Hopefully you guys enjoyed. Thank you for watching. And as usual, until next time.